Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to my fans on the TV. It's the Carling Black Label Cup. Orlando Pirates 1, Siolele 0. I'm joined by some fans. My brother, Libizo Kimango Sokokai. Na ke tshegofatso. O fa le mantsha Masego. Masego, tshegofatso e bone jwang game to? Ai, ile mnati yo. Yeah. Ai mbegezela imbokazi ke style. A ke star ntjaka. Aish. A ke star. Ai mara a phela a etsa dilo tse. Yeah, o shaba di miracle. Ei, Di amazing ntjaka. ha tshola bola ha sheba hore a re etse hantle. Ha o tla tsamaya ka yona ai sharp. Yeah, I sharp, long range. Ai sharp. A tshwanele ba Kaizer Chiefs. Ba Kaizer Chiefs bana ne. Ba ba nya ku shoot ne. Ba bona mai. Ba bona mai. Ba bona mai. Ba Kaizer Chiefs ba batla o shoota ba bona mai. Ba bona mai. Le ba rumetse mai ndonaka. Ya, re ba rumetse. Le ba rumetse mai ndonaka. Oh. So ba etsa tjena. O le mayo mo le kopalong na bona mai. Eish, ya tseba. Ke o tshwa. That's why I stop offside now. Na bona mai. Na bona mai, ya tseba. Ndonaka, nka man of the match. Ke yena Mbokazi. Ke Mbokazi ntwana. Mbokazi. Wena na ke man of the match ya hao. Mbokazi. Ke Mbokazi. Sharp, thank you bafethu ne. Sure. Thank you Tanaka. Ubuye number 1.